Fiefia ke maʻu e faingamālie ko eni ke toe fotu atu ai ʻi he efiafi ni ke fakahoko e polokalama ko ia ki he lautohi faka-Sāpate ko ia ʻo e uike ni. Mou meaʻi pē foki ʻoku ou toki ʻasi atu pē he taimi ni ʻi he Sāpate ko ia ʻoku ʻamanaki ke fai ai e lautohi faka-Sāpate. Te u hā atu ʻi he uike ko ia ʻo ʻoatu ha ngaahi fakakaukau ke tokoni ki heʻetau fealeaʻaki ko ia ʻi he Sāpate ʻuluaki ʻo Siulai. Pea ko e fakakaukau foki ke aʻu ko ia ki Sepitema ʻaho 6, ʻi he liliu foʻou ko ia kuo fai ki he lautohi faka-Sāpate, ke lava leva ke u toe ʻasi atu he uike kotoa pē ʻo fakahoko atu ʻa e ngaahi lēsoni ʻo hangē ko ia ko e fiemaʻu ʻa e siasi. Pea ʻoku fakafiefia ʻeku maʻu ha moʻui lelei he efiafi ni ke u toe ʻasi atu ai kiate kimoutolu ke fai ha kiʻi tokoni ki he laukonga ʻo e uike ni. ʻOku ou kole pē ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina tokoniʻi au, koeʻuhi ko ha meʻa te tau lavelave ki ai he efiafi ni, ke lava ke fakavaʻe ngaahi meʻa ko ia mei he folofola, tokāteline ʻa e ʻOtua, mo e fakaʻamu ʻa e siasi, ke tokoni kia koe pea mo au ʻi he uike ni. ʻI he ngaahi uike kuo tau situʻa mei ai, naʻa tau sio foki he taimi ko ia ʻo e kau fakamaau. Naʻe ui pē ha niʻihi ke nau haʻu ko ha kau ʻeikitau pe ko ha kau taki, ke nau hanga ʻo tokangaʻi fakataimi ʻa ʻIsileli, koeʻuhi ko e ngaahi faingataʻa naʻa nau fehangahangai mo ia ʻi he fonua ʻo e talaʻofa. Pea naʻe talaʻofa ai ʻe Sihova ki ʻIsileli, ʻe ʻi ai e ʻaho te ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kātoa e ngaahi puleʻanga ko eni, pea fokotuʻu ha tuʻi ke hoko ko e tuʻi kia kinautolu. Ko e ʻuluaki tuʻi naʻa tau talanoa ki ai ko Saula. Pea hili ʻa Saula naʻe hoko mai ʻa Tēvita. Kei fakatahatahaʻi pē ʻa e puleʻanga ko eni, pe ko e faʻahinga, pe ko e matakali ko eni, ʻe toko 12 naʻe ui ko e kau ʻIsileli. Pea meia Tēvita leva ki hono foha ko ia ko Solomone. Pea tau talanoa he ngaahi ngāue lavameʻa naʻe fai ʻe he toko tolu ko eni, pea mo e tumutumu mo e tuʻunga fakalaumālie naʻa nau aʻusia ʻi he taimi ko ia naʻa nau ʻunuʻunu mai ai ʻo fengāueʻaki pea nofo ki he ʻOtua. Pea tau ʻilo e ngaahi meʻa naʻe hoko ki he kau tangata takitaha ko eni, naʻe makatuʻunga ai ko ia ʻenau tō, pe ko ʻenau hinga, pe ko e mole ʻa e ngaahi tāpuaki fakatuʻasino mo fakalaumālie kiate kinautolu. Pea aʻu mai ko eni ki he ʻaho ni, te tau lavelave leva ʻi he ʻUluaki Ngaahi Tuʻi vahe 12, ki he mavaeua ko ia ʻa e puleʻanga fakatahataha ko eni, naʻe ʻiloa ko ia ko e puleʻanga ʻo ʻIsileli. Pea te u kamata pē e kiʻi talanoa te u fai, mei he lau atu ko ia ʻo e talateu ko ia ʻoku fokotuʻu mai ʻi he uike ko eni. Ko e tefito fakaʻauniu ʻetau fakamatala pe ko e laukonga ko ia uike ni, ʻa ia ko e ʻUluaki Ngaahi Tuʻi, vahe 12 ki he vahe 3, mo e vahe 17 ki he vahe 2, ʻoku pehē: Kapau ko e ʻOtua ʻa e ʻEiki, mou muimui ʻiate ia. Ko e foʻi fehuʻi ʻoku fokotuʻu mai ʻe he lēsoni ko ia ʻo e uike ni, pe ko e laukonga ko ia ʻo e uike ni. Kapau leva ʻoku tau tui ko e ʻOtua ʻa e ʻEiki, ko e ʻOtua ʻa Sīsū Kalaisi, ko e ʻOtua ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Kapau leva ʻoku tau hanga ʻo fakapapauʻi pea tau tui ki ai, ʻoku fiemaʻu leva ke fai haʻatau fili. Te tau muimui ki ai, pe te tau muimui tautolu ki he ngaahi fakahinohino ʻa māmani, pe te tau muimui tautolu ki he poto ʻo e tangata, pe te tau muimui pē kitautolu ki heʻetau fakakaukau pea mo hotau loto. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu pehē ai: Naʻe fakamoveteveteʻi ʻa e fale ʻo ʻIsileli, pea vaeua ʻa e puleʻanga ko eni. Naʻe mavaeua e puleʻanga ʻo ʻoku fokotuʻu ʻe he haʻa ʻe 10 ʻa e puleʻanga ʻo ʻIsileli ʻi he tokelau. Pea fokotuʻu ʻe he haʻa ʻe ua ʻa e puleʻanga ʻo Siuta ʻi he fakatonga. Te tau toki lave tautolu ʻanai ki he mape ko ia ʻo e mavaeua naʻe hoko. Ka ʻoku hanga ʻe he talateu ʻo fakafeʻiloaki ʻa koe pea mo au, lolotonga pē ko ia ʻa e puleʻanga pē ʻe taha, ʻa e toko 12 ko eni, kuo aʻu mai ki ha tuʻunga hisitōlia ia. Mahalo ʻoku fakafuofua e kau tangata sikola ki he taʻu 900 kimuʻa pea ʻaloʻi ʻa Kalaisi. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki ai ia, kuo mavaeua leva. ʻAlu leva e faʻahinga ʻe toko 10. Foʻi matakali ʻe toko 10. ʻAlu nautolu ia ʻo nofo ki he faʻahi fakatokelau ko ia ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Pea nofo leva ʻa e ua, ʻa Siuta mo Penisimani, ʻi he tafaʻaki fakatonga ko ia ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka ko e meʻa naʻe kovi ange ʻi heʻenau mavahevahe, ko e fakatou mavahe ʻa e ongo puleʻanga mei heʻena ngaahi fuakava. ʻOku ʻi he tohi leva ʻa ʻUluaki Ngaahi Tuʻi, ʻa e talanoa ko ē ki he ngaahi tuʻi kehekehe ʻi he puleʻanga ko ia ʻi he tokelau, pea mo e puleʻanga ko ia ʻi he tonga. Pea neongo naʻe kehekehe ngaahi tuʻi ko eni, ka naʻa nau faitatau ʻi he fakakaukau mo e tōʻonga moʻui mo e ʻulungaanga, ko ʻenau hanga ʻo tataki ʻa e kakai ki he lotu fakaʻotua tamapua, pe ke nau sītuʻa pea meia Sihova. Tuku kehe pē ʻa e ngaahi tuʻi ʻe niʻihi naʻa nau hū mai kinautolu ʻi ha taimi naʻe teuteuʻi kinautolu ke nau hanga feinga ke fakamaʻa pe toe fakamanatu ki ʻIsileli ʻa e ngaahi talaʻofa ko ia naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻenau tamai ko ia ko ʻEpalahame, ʻAisake, pea mo Sēkope. Hoko atu e lau ko ia. Naʻe taki ʻe ha ngaahi tuʻi angakovi ʻa e kakai ke nau mamaʻo mei he ʻEiki. Pea naʻe veiveiua e tui ʻa ha kakai tokolahi. Ko e taha e ngaahi tuʻi te tau kiʻi lave nounou ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e tuʻi ko ia ko ʻĒhapi. Naʻe mali ia mo e fefine ko Sisipeli. Ko e tuʻi ia te tau kiʻi lave ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻA ia naʻe tuʻi ia ʻi he puleʻanga ko ia, pe ko e puleʻanga ko ia, pe ko e matakali ko ia, pe ko e faʻahinga ʻe toko 10, ʻi he feituʻu fakatokelau ko ia ʻo e fonua ʻo e talaʻofa. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI he tūkunga ko eni, naʻe ui ʻe he ʻEiki ʻa ʻIlaisiā ke hoko ko ha palōfita. Koeʻuhi ko e meʻa ko ē naʻa tau lave ki ai, hanga leva he ʻEiki ʻo uiuiʻi ha kau tangata, ko ha kau palōfita, ke nau hoko ko e leʻo ʻo e fakatokanga mo e fakamanatu ki he ngaahi tuʻi ko eni kae ʻumaʻā foki ʻa e fānau ko ia ʻa ʻIsileli. ʻOku tau lave ai ʻi he ʻaho ni ki he talanoa ko ia kia ʻIlaisiā. ʻOku fakahaaʻi ʻe heʻene moʻui ʻa e lava ke maʻu ʻe ha tangata ha tui mālohi ki he ʻEiki, ʻo aʻu ai pē ki he ngaahi tūkunga ʻoku kovi. Haʻu ʻa ʻIlaisiā ia ʻi he taimi naʻe tuʻi ai e tangata ko eni ko ʻĒhapi. Pehē folofola, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha tuʻi ia ʻi muʻa ʻia ʻĒhapi. Kapau te tau sio ki he ngaahi tuʻi naʻe kamata ʻia Saula, Tēvita, Solomone, haʻu ai ki he ngaahi tuʻi kotoa ko ia, kātoa e ʻū tuʻi ki muʻa ʻia ʻĒhapi. Teʻeki ai ke ʻi ai ha taha ia ʻe fakalielia, pe te ne hanga tohoakiʻi, pe te ne pusiakiʻi, pea ne fokotuʻu ʻa e lotu fakapeali, ʻo hangē ko ia ko e tuʻi ko eni ko ʻĒhapi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki ha ngaahi mana ki he kakai, hangē ko e tō hifo ʻa e afi mei he langi, koeʻuhi ko ha faʻahinga tui lahi pehē. Lolotonga ʻa e tangata ko eni, ko e hā e kiʻi tangata ia ko ʻIlaisiā te tau talanoa ki ai. ʻIkai ke lava ʻe he ʻātakai ia ke ne hanga ʻo uesia, pe fulihi, pe taʻofi, pe fakasiʻisiʻi ʻa e tui mo e faivelenga naʻe maʻu ʻe he tangata ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ka ʻoku ne toe fakahoko pē foki mo ha ngaahi mana fakatāutaha, hangē ko hano fafanga ha uitou angatonu mo hono foha. Ngaahi mana ko ē te tau talanoa ki ai he ʻaho ni pea ʻoku mou maheni moutolu ki ai, ko e mana ko ia naʻe fai he moʻunga ko Kāmeli, neongo naʻe mamata ki ai ʻa e fuʻu kakai tokolahi. Ka ʻoku toe lava pē ʻe he ʻOtua ia ʻo fai ha ngaahi mana fakafoʻituitui kia koe, pea mo au, ki hota kaungāʻapi, ki he kāingalotu fakafoʻituitui. ʻO lava pē ke fakamoʻoniʻi fakafoʻituitui ʻe he niʻihi ia ko ia ʻa e māfimafi ko ia ʻo Sihova. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku faʻa lahi hono fakahoko fakafoʻituitui e ngaahi mana ʻa e ʻEiki, pea ʻoku ʻiloʻi pē ia ʻe he foʻi tokotaha pē. Hangē ko eni. Ko e taimi ko ia ʻoku fakahā mai ʻe he ʻEiki ia kiate koe ʻo fakafou ʻi he keʻi leʻo ʻo e Laumālie. Ko e ngaahi mana eni naʻe fai ʻe ʻIlaisiā ko ia naʻe mamata ki ai e kakai tokolahi ia. Ko hono ui ko ia e afi mei he langi. Ka ko e mana ko ē ʻoku hoko kia koe pea mo au, taimi lahi ʻoku ʻikai ke ʻomai ʻi ha ngaahi founga lalahi, pe ko ha ngaahi founga hangē ko ena te tau talanoa ki ai kia ʻIlaisiā. Ka ʻoku haʻu ia ʻi he fanafana ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻituitui kia koe pea mo au. ʻIkai ke pehē ia ʻoku taʻofi ai ʻe he ʻOtua ia ha toe founga kehe ke fakahoko mai ai ʻene ngaahi mana, ʻikai. Ka ko e angamaheni ia ʻo e ʻaho ni, ko e ngaahi mana ko eni, ʻoku ʻomai pē ia ʻo fakafou mai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea fakafoʻituitui, fakafāmili, e ngaahi mana ko eni. Pea naʻa ku ʻoatu leva ʻa e potufolofola ko ena ʻa e ngaahi tuʻi. Tau sio angē ki ha kiʻi piokālafi ʻo e tangata ko eni ko ʻIlaisiā. ʻOku ʻikai ke ʻomi ʻe he folofola ia ha fakaikiiki ki he hisitōlia fakafāmili ʻo ʻIlaisiā. Naʻe fakafeʻiloaki kitautolu kiate ia ʻi he ʻuluaki Ngaahi Tuʻi, vahe 17, ʻaki hono lakanga fakapalōfita mo e feituʻu naʻe haʻu mei ai. ʻA ia ko ʻene haʻu mei he kolo ko Tisipite ʻi Kiliati, tafaʻaki fakahahake ʻo e vaitafe Soatani. Meʻapango ia ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he kau tangata ko ena naʻa nau fakamāʻopoʻopo ʻa e tohi ʻa e ʻuluaki Ngaahi Tuʻi ʻo ʻomai ha kiʻi tohi hohoko ke tau sio ange ki he tuʻu fakafāmili ko ia ʻo e tangata ko eni ko ʻIlaisiā. Ko e meʻa pē eni ʻoku tau ʻiloʻi eni, naʻa ku lave ki ai. Hoko atu e lau ko ia. Koeʻuhi naʻe nofoʻi ʻe he matakali ʻo Lūpeni, mo e matakali ʻa Kati mo e konga meia Manase, ngalingali naʻa ne haʻu mei ha taha ʻo e ngaahi matakali ko eni. Ko e ongo faʻahinga haʻa ia ʻe ua, naʻa na nofoʻi ʻa e ʻēlia ko ena ʻoku talanoa ki ai, ko Lūpeni mo Kati. Pea ngalingali ko e haʻu ʻa ʻIlaisiā, tupu mai mei ha taha ʻo e ongo faʻahinga pe ko e matakali ko eni. Pehē leva he fakamatala ko ia ʻa e kiʻi piokālafi ko eni. Ko e ʻuhinga ʻo ʻIlaisiā ʻi he lea faka-Hepelū, ko hoku ʻOtua ʻa Sihova. Hangē pē ko ʻetau nofo faka-Tonga, fakahingoa tautolu ʻetau ngaahi mātuʻa mei Tonga. Pea ʻomai e ngaahi hingoa ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Naʻe ʻikai ke ʻomai noaʻia e ngaahi hingoa ia. Pea ʻoku pehē tofu pē ʻa e hingoa ʻa ʻIlaisiā. Tā ko e hingoa e tama ia ko eni, ko hoku ʻOtua ʻoku, ʻa Sihova. Tā neʻineʻi ke fisifisimoʻa ʻa e ngāue mo e tauhi vā naʻe fai ʻe he tangata ko eni pea mo hono ʻOtua. Ko e kiʻi saati leva eni ke ne ʻoatu ʻa e anga ko ia e tuʻu naʻa ku fakamatala ki ai. Tēvita, Solomone, ko e puleʻanga fakatahataha ia. Mavahe leva e faʻahinga ʻe toko 10, ʻalu nautolu ki he tokelau. Haʻu leva e toko ua ko ē ki he tonga. Pea sio leva ko e kau palōfita ʻoku ʻasi atu ai. Kuo ʻasi atu ai ʻa ʻIlaisiā, ʻIlaisa, ʻĀmosi, Hōsea, Siona. ʻI he puleʻanga ia ko e faʻahinga ʻe toko 10 ʻi he tokelau. Pea he taʻu 722 kimuʻa pea ʻaloʻi ʻa Kalaisi, naʻe haʻu ai e puleʻanga ʻAsilia, ʻo taki pōpula e faʻahinga ʻe toko 10, ʻo ʻiloa leva ia ʻi hotau siasi, ko e kakai ko ia pe ko e faʻahinga ʻe 10 naʻe mole. Pea hangē ko ia ʻoku mou meaʻi he ʻaho ni, kuo hanga leva he ʻEiki ʻo ʻomai ʻa e ngafa mo e fatongia ko ia ki hono toe tānaki ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e ʻuhinga ʻoku tānaki ai, he naʻe fakamoveteveteʻi kinautolu ʻa e faʻahinga ko ē ʻe toko 10 ʻi he taʻu 722 BC. Tau sio leva ki he tafaʻaki ko eni he ngaahi puleʻanga ʻi he tafaʻaki fakatokelau. Tau sio leva ki he kau palōfita ai, ʻĪsaia, Maika, Nēhumi, Sōeli, ʻŌpataia, Hapakuki, Sefanaia, Selemaia, ʻIsikeli, Taniela. Tau sio ko ē ki ai pea aʻu mai ki he 586, kimuʻa ko ia Taniela ko ia mo ʻIsikeli, ʻave pōpula leva nautolu ʻi he 586 kimuʻa pea ʻaloʻi ʻa Kalaisi ʻe Pāpilone. Lolotonga ʻenau ʻi Pāpilone, ʻoku ʻi ai e palōfita ko eni ko Taniela. Hanga leva he kau Pēsia ia ʻo ikunaʻi ʻa Pāpilone. ʻA ia ʻoku ʻi ai e tangata ko eni ko Hakeai, Sefanaia, ʻEseta, ʻEsela, Nehemaia mo Malakai. Ko e kau palōfita ia hili ko ia hono toe fakafoki mai nautolu pea fekauʻi ke nau foki mai ki Selusalema ʻe he tangata ko ia ko Tariasi. ʻA ia ko e tuʻi ia ko ia ʻo Pēsia ʻi he taimi ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tokoni e kiʻi saati ko ia ke fakamāʻopoʻopo ʻetau fakakaukau ki he talanoa te tau fai. ʻA ia ko e talanoa ko ē he tohi ʻa e Ngaahi Tuʻi ʻoku fehōpokaki leva. Te tau lave ki ha tuʻi ʻi he tafaʻaki fakatokelau. Hili ko ia ʻoku tau hifo mai ki he tafaʻaki fakatonga, ʻo toe kamata mai ʻa e tuʻi ʻe taha he tafaʻaki fakatonga ʻi he taimi tatau ko ia naʻe tuʻi ai e tama ʻi he matakali ko ia pe ko e faʻahinga ʻe toko 10 ʻi he tafaʻaki fakatokelau. Pea mo e kau palōfita ʻenau fehopohopokaki ʻa e talanoa. Ko e mahuʻinga ʻaupito ke tokoni e kiʻi saati ko eni ke ke hanga ʻo fakapapauʻi ko hai kau palōfita naʻe ʻi he tokelau, ko hai kau palōfita naʻe ʻi he tonga, mo e anga ko ē ʻenau feʻaluʻaki mo e ngaahi tuʻi ko ia ʻoku hā ʻi he folofola. Te tau talanoa leva ki he vahe 12. Ko e taimi ia ko ē naʻe mavaeua ai e puleʻanga ʻIsileli. Vahe 12 veesi hono 15 ʻoku pehē ai: Ko ia naʻe ʻikai tui ʻa e tuʻi ki he kakai, pea naʻe tupunga ia meia Sihova koeʻuhi ke ne fakamoʻoni ki heʻene folofola, ʻa ia naʻe folofola ʻaki ʻe Sihova ia ʻia ʻAhisa, ko e tangata Sailo, kia Selopoame, ko e foha ʻo Nipati. Taimi ko ē naʻe mate ai ko ē tuʻi ko Solomone, ʻi ai leva hono foha ʻona ko Lehopoame. Ko ia ia naʻe hoko mai ko ia ki he taloni. Pea Mei he taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻa Lehopoame ko ia ʻo ne hoko hake ki he tuʻunga fakatuʻi, naʻe fai leva ʻene fakataha. Ui ʻe he tuʻi ko eni ha fakataha meimei hangē ko e ngaahi fakataha ʻoku tau sio ai, ngaahi fāmili, ko e fakataha alēlea ʻa e fāmili. ʻI ai e fakataha pehē ʻoku fai ʻi ʻapi siasi ʻa e pīsope mo hono tokoni, ʻoku ui ia ko e fakataha alēlea ʻa e pīsope. ʻI ai e fakataha pehē ʻoku fai ʻi he siteiki, ʻoku ui ia ko e fakataha alēlea ʻa e kau palesitenisī ʻo e siteiki mo e kau alēleaʻanga. Tuku kehe fakataha alēlea ia ʻa e pīsope mo hono tokoni, palesiteni siteiki mo hono tokoni, tamai mo e faʻē ʻi ʻapi. Ko e fakataha pehē naʻe ui ko ia ʻe he tuʻi ko eni ko Lehopoame. Pea ne ʻomai leva ʻa e kau tangata ko ē naʻa nau hoko ko e kau fai faleʻi. ʻA ia naʻe kiʻi ʻasi atu ʻi he fakatātā, konga ʻuluaki fakatātā ko ē naʻa ku ʻai atu, ko e mātuʻa ni. ʻOmai leva nautolu ki ai ʻe he tuʻi ko eni ko Lehopoame. Ko ʻene ʻoange leva fakakaukau ko eni kia kinautolu. Ko e hā nai e meʻa te u fai ke tokoni ai ki hoku kāinga? Ko e foʻi meʻa ē, ko e foʻi fehuʻi ia naʻe fehangahangai mo e tuʻi ko eni pe ko e taki ko eni. Pea ne ʻomai leva e kau mātuʻa ko eni, ʻikai ke tala mai honau taʻu motuʻa. Ka ʻoku mahino pē ʻoku nau matuʻotuʻa he naʻa nau tomuʻa ngāue nautolu ia ki heʻene tamai kia Solomone. Pea talaange leva ʻe he mātuʻa ko eni, ko e fokotuʻu eni ʻatu ko ē mei he mātuʻa he fakataha ko eni. Taimi ko ē naʻe tuʻi ai hoʻo tamai ʻa Solomone, naʻa ne hanga ʻe ia ʻo ngaohi ʻemau kavenga mo ʻemau haʻamonga ke mamafa. ʻAki ʻa e tax ko ia naʻa ne ʻomai ko ē kia mautolu. Koeʻuhi ke langa ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻa ne fakakaukau ki ai, temipale ko ia ʻo e ʻOtua, ko hono palasi, mo e hā fua ngaahi meʻa naʻe palani ki ai e tuʻi ko eni. Talaange leva he mātuʻa ko eni, fēfē ke ke hanga ʻo kiʻi fakamaʻamaʻa ʻa e kavenga ko eni pea mei ho kakai. Pea talaange leva ʻe he tuʻi ko eni, sai, te u ʻoatu e ʻaho ʻe tolu ke mou ʻalu ai, ʻosi ko ia mou toe foki mai. ʻOsi pē ko ē mavahe atu e mātuʻa ko eni, haʻu leva Lehopoame ia ki he kau talavou, hono toʻu ko ʻona, ʻa e toʻu tupu. Mahalo hano ngaahi kaungāmeʻa mamae pe ofi ai. Toe ʻai ʻene kiʻi fakataha ʻana mo e niʻihi ko eni. ʻO ʻoange pē kia nautolu ʻa e fehuʻi tatau. Ko e palopalema ia ʻoku fehangahangai mo ia, hili ko ia mate ko ia ʻene tamai ko Solomone. Naʻe talaange leva he kiʻi kau leka ia ko eni, kiʻi toʻu ia ko eni. Nau kei iiki foki, teʻeki ke nau maʻu nautolu ha taukei, naʻe ʻikai ke nau ngāue nautolu mo Solomone. Talaange ia ki he tama ko eni. Kapau naʻe, tau pehē kapau naʻe fā ʻenau kavenga ʻi hoʻo tamai, hanga koe ʻo ʻai ko e toe liunga 10 hono fakakavengaʻi ʻo e kāinga. ʻOsi e ʻaho ʻe tolu, foki kotoa mai leva e niʻihi ko eni. Fai leva ko ia fakataha ke ʻoatu ha tali mei he tuʻi. Pea ko e tali ena ʻoku lau ʻi he veesi 15. Ko ia naʻe ʻikai tui ʻa e tuʻi ki he kakai, ka naʻe tupunga ia meia Sihova koeʻuhi ke ne fakamoʻoni ki heʻene folofola ʻa ia naʻe folofola ʻaki ʻe Sihova ʻia ʻAhisa, ko e tangata Sailo, kia Selopoame, ko e foha ʻo Nipati. Ko Selopoame ko eni, naʻe hola foki ia ki ʻIsipite he taimi ko ē naʻe tuʻi ai ʻa Solomone. Pea mate ko ē ʻa Solomone pea hake ʻa Lehopoame ke hoko ko e tuʻi, toe foki mai ʻa Selopoame. Pea naʻe kau ʻa Selopoame he kau fakataha ko eni. ʻOsi ko ē ko e tuʻutuʻuni ʻa e tuʻi, te ne toe hanga ʻe ia ʻo toe liunga lahi ʻa e kavenga ko ia ʻa e kakai. ʻIkai ke ngata he hanga he Tuʻi Tangata ʻo ʻuhinga lahi, kae hanga heʻene foʻi fili ko ia ʻo ne hanga ʻo fakakakato ʻa e kikite ia naʻe fai ia kia Selopoame kimuʻa ʻaupito ia. Hā ia he tohi ʻUluaki Ngaahi Tuʻi vahe 11 pe vahe 9 kapau tonu ʻeku manatu, te u ʻoatu pē folofola. Hanga leva he fili ʻa e tangata ʻo fakakakato pe fakahoko ʻa e kikite ko ē naʻe fai ʻe he palōfita ko ē ko ʻAisa. Tui leva ʻa Lehopoame ia ki he kau talavou ko eni. ʻI he taimi ko ē kimuʻa foki, naʻe ʻi ai e kōlomu ʻa e kau mātuʻa, pea mo e kōlomu ko ia ʻa e kau taulaʻeiki lahi. Pea aʻu ki ha tuʻunga leva he siasi ia ʻo tala mai ʻe fakatahaʻi pē ʻa e kōlomu ʻa e taulaʻeiki lahi, pea mo e kōlomu ko ia ʻa e kau mātuʻa, foʻi kōlomu pē ia ʻe taha, ʻo ui pē ia ko e kōlomu ʻa e kau mātuʻa. Pea naʻe ʻi ai leva e ʻuhinga lalahi naʻe ʻomai he siasi ki he liliu ko ia. Ko e taha e ʻuhinga mahuʻinga taha ʻi heʻeku fakakaukau ʻaʻaku, ke lava ke fengāueʻaki ʻa e toʻutupu pea mo e kau tangata matuʻotuʻa. Ke hoko e kau tangata matuʻotuʻa ko e menitoa ʻi he lea fakapilitānia. Pe ke nau hoko kinautolu ko e kau tangata ke nau hanga ʻo tokoniʻi, fakahinohinoʻi, nau hanga ʻo akonekina, fakahā ki he toʻutupu ha ngaahi meʻa naʻa nau ako he kuo nau aʻu ki he taʻu matuʻotuʻa feʻunga, ʻo nau fou he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui, ke nau lava ke ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ke fai. Ke ʻoua toe hela e kau leka ia ko eni hano toe kumi ha founga foʻou, pe toe kini ha hala vao foʻou. Kuo ʻosi fai ia he kau tangataʻeiki ko ia ʻi he kōlomu ko eni. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻoku kovi fakakaukau e kau leka, ʻoku haʻu e kau leka mo e ʻilo fakatekinolosia he ʻaho ni. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke na fengāueʻaki fakataha. Haʻu e loto lahi ʻa e kiʻi kau leka ko eni, toʻutupu. Haʻu pea mo honau poto fakaʻatamai, poto fakatekinolosia. Pea fetaulaki leva ai mo e taukei mo e potoʻi ngāue ʻa e mātuʻa. Pea lava leva ke nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ha ngaahi palani mo ha ngaahi fakakaukau ke hiki hake ʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. Ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko ia he ngaahi uooti ko ē ʻoku ta kau ai? Taimi lahi ko e ngaahi kōlomu ko eni ko e paseni kau mātuʻa ia, ko e kiʻi tamasiʻi ia he 30, 20 ki he 40. Meimei ko e ongo tokoni ia mei he taʻu tatau pē. Pea taimi lahi ʻoku hanga he fanga kiʻi tamai ko eni ia ʻo nau fakasīsītuʻa. Pea nau pehē, ngalingali ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga ʻa e kau tangataʻeiki ko ia ʻi he kōlomu. Pea ʻikai ke nau hanga ʻo ʻeke kia nautolu, pe fehuʻi kia nautolu, pe ʻe fiemaʻu ha fakakaukau mei ha tokoni meia kinautolu. Fēfē leva ʻetau fakataha ko ia ʻatautolu ko ia fakafāmili, tau nofo ko ia ʻi ʻapi? ʻI ai e tamai, ʻi ai mo e faʻē, ʻi ai mo e fānau. ʻOku mahuʻinga ia ke fealeaʻaki ʻa e tamai pea mo e faʻē ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku na sio ke fokotuʻu atu ki he fānau ke fai ha aleaʻi ʻi he fakataha alēlea ʻa e fāmili. ʻIkai ko e loto pē tangataʻeiki, ʻoku ʻikai ke vili kikihi e fineʻeiki, ko ʻena sio ki ha ngaahi fakakaukau ke aleaʻi. Pea fai e fealeaʻaki ko ia ia, ʻo tuku ha faingamālie ke lea ʻa e tokotaha kotoa pē mei he fānau ki he ongo mātuʻa. Fēfē leva e fakataha alēlea ko ia ʻoku fai ʻi ʻapisiasi ʻe he pīsope mo hono ongo tokoni mo e kau taki ko ia ʻo e ngaahi houalotu ʻi he uooti? ʻOku anga fēfē nai ʻa e ʻasenita ʻoku ngāueʻaki? Ko e hā e founga ʻoku fakahoko ʻaki ai ʻa e fealeaʻaki? ʻOku fokotuʻu mai ha palopalema pe ko ha fehuʻi, pea tukuange ʻe he taki ha faingamālie ke aleaʻi ʻe heʻene kau taki ko ia, ʻo hangē ko e mātuʻa ko ē naʻa ku fai ki ai ʻetau talanoa. Pea nau lī mai ʻenau ngaahi fakakaukau mo ʻenau ngaahi taukei mo ʻenau poto mo ʻenau ʻilo mo ʻenau maheni ngāue, ʻo lī mai ki loto. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku taʻemahino ki he taki, ʻoku ne toe ʻomai e fehuʻi ʻe taha ke fakahongoaleaʻi, kae fakalongolongo pē taki ʻo fanongo. Lolotonga ʻene fakalongolongo, ʻikai ke fakalongolongo noa ia. ʻOku ne fakakaukauʻi e ngaahi fealeaʻaki, pea fai ha lotu ʻi hono loto ki he ʻOtua ke tokonia ia he koeʻuhi ko ia ʻe he aofangatuku te ne fai ʻa e tuʻutuʻuni fakaʻosi ʻi he fakataha ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke fokotuʻu mai e foʻi fakakaukau pe ko e palopalema, pea tomuʻa tala mai pē ʻe he taki ia ʻa e founga ko ē ʻoku ne pehē ia ke solova pe veteki ʻaki. Pehē leva he tohi fakahinohino ia hotau siasi, ʻaonga ko ē he kau taki. Ko e taimi pē ko ē te ke tuku mai ai ʻa hoʻo fakakaukau, kuo ke ʻosi hanga ʻe koe ʻo tāpuni e matapā ke toe lea mai ha taha, pe ʻomai ha taha haʻane fakakaukau pe ko haʻane fokotuʻu, ʻo fekauʻaki mo e meʻa ko ia ʻoku mahuʻinga ke aleaʻi ʻe he kau fakataha ko eni, ko hono ʻuhinga ko ha lelei ʻa ha niʻihi fakafoʻituitui, fakafāmili, pe fakauooti. ʻOku totonu leva ke fakaʻehiʻehi ʻa e kau taki mei he ʻulungaanga ko ia. Pehē mai e taki, ko ʻetau palopalema ko meʻa. Pea toe pehē mai ia, ko u pehē, ʻoku totonu ke tau pehē. ʻIkai, fokotuʻu mai pē koe e foʻi fakakaukau mo e palopalema mo e meʻa ko ē ʻoku tau tokanga ki ai. Pea tuku atu e taimi, pea fakaʻaiʻai ke nau lea kotoa mai. Tautautefito ki he houʻeiki fafine ko ia ʻoku ʻi he fakataha. ʻOku ʻikai ko ʻenau ia ʻanautolu ko e fai e taupuʻi, pe teuteu ha paati pea nau siʻi sio ki he kau palesiteni Fineʻofa ʻoku nau siʻi haka holo ke teuteu e meʻa. ʻIkai, ko e ʻikai. Ko e konga pē ʻenau fatongia ʻanautolu. ʻOku ʻi ai e faʻahinga sio ia ʻa e matasioʻata ʻoku ngāueʻaki ʻe he houʻeiki fafine kehe ʻaupito, ʻaupito ia mei he tau toko eni houʻeiki tangata. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. ʻUluaki Ngaahi Tuʻi vahe 11 naʻa ku lau ki ai. Ko e konga eni ko ē naʻe ʻiloʻi ai ko ē ʻe Selopoame ʻe hoko ko ha tuʻi. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi he kuonga ko ia he ʻalu ʻa Selopoame mei Selusalema, naʻe ʻilo ia ʻi he hala ʻe he palōfita ko ʻAhaisa, ko e tangata Sailo. Pea kuo ne fakakofu ʻaki ia ha kofu foʻou. Pea ko kinaua pē ʻe toko ua naʻe ʻi he ngoue. Pea naʻe puke atu ʻe ʻAhaisa ki he kofu foʻou naʻa ne kofu ʻaki, mo ne haehae ia ki he konga ʻe 12. Ko e mape ena ko ē naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai. ʻIsileli ki he tokelau, Siuta ki he tonga. Kolomuʻa Siuta, Selusalema. Kolomuʻa ko ia ʻIsileli, ko Sikemi. Lehopoame ʻi lalo, Selopoame ʻi ʻolunga. Hoko atu e lau. Pea naʻe pehē kia Selopoame, toʻo ʻe koe ʻa e konga ʻe 10, he ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, vakai, te u hae mai ʻa e puleʻanga mei he nima ʻo Solomone, pea te u ʻange ʻa e faʻahinga ʻe 10 kiate koe. Pea ʻe hoko ʻo pehē kapau te ke fakafanongo ki he meʻa kotoa pē te u fekau kiate koe, pea ke ʻalu ʻi hoku ngaahi hala, mo ke fai totonu ʻi hoku ʻao, ke tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻeku ngaahi fekau, hangē ko ē naʻe fai ʻe Tēvita ko ʻeku tamaioʻeiki, pehē, te u kau kiate koe, mo langa kiate koe ha fale tuʻu maʻu, ʻo hangē ko ia naʻa ku fokotuʻu kia Tēvita, pea te u foaki ʻa ʻIsileli kiate koe. Ko e palōmesi ia ko ē naʻe fai ko ē kia Selopoame. Tala ʻe he palōfita ko eni, te ke hoko ko e tuʻi, pea ko e foʻi condition eni ē. Pe ko e tuʻunga eni, ko e tuʻunga eni te ke tuʻu maʻu ai ʻi he tuʻi ko ena mo ho fale. ʻO kapau te ke tauhi ʻeku ngaahi fekau, pea ke manatuʻi ko Sihova ko ho ʻOtua. Pea ke talangofua ki he meʻa kotoa pē te u fekau kiate koe. ʻE hangē ho puleʻanga ko e puleʻanga ʻo Tēvita. Ko e foʻi talaʻofa ia, ko e foʻi fekau ko ē naʻe fai ʻe he palōfita ko eni. Toki hoko e fakataha ia ki mui. Naʻe ʻosi ʻiloʻi pē ʻe he ʻOtua naʻa ne teuteuʻi pē tangata ko eni ko Selopoame ke haʻu ʻo hoko ko e tuʻi ki he faʻahinga ko ia ʻe toko 10. ʻIkai toe kehekehe ia mo ʻetau sio ko ē ki heʻetau nofo fakauooti. ʻI ai e ngaahi fatongia ʻoku hanga he kau taki ʻo fili. ʻOku ʻi ai e ngaahi fatongia ʻoku fakatakimuʻa, hangē ko ia ko e palesiteni ʻi he ngaahi houalotu mo e kōlomu, kau ai mo e ngaahi, pea mo e ngaahi faiako, ko e kau advisor, ko e hā fua e ngaahi fatongia ko ia. Kuo ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo teuteuʻi ʻa e tangata mo e fefine ki he fatongia ko ia. ʻO makatuʻunga ʻi he ngaahi meʻa ʻikai ke u toe lava ki ai ʻetau talanoa ko eni. Ko e fatongia ʻo e taki ko ia ʻoku ne fatongia ʻaki hono kumi ʻa e tokotaha ko ia, ke ne teuteuʻi ia ke feʻunga, ke ne hanga ʻo maʻu ʻa e fakahā totonu mei he ʻOtua ki he tokotaha totonu ʻo fekauʻaki mo e fatongia totonu naʻe teuteuʻi ki ai e tama ko ia. Ko e fatongia ia ʻo e taki. ʻOku ʻi ai e ngaahi ngāue te ne fai, heʻikai ke u lave au ki ai heni. Totonu ia ke ʻilo ia ʻe he niʻihi ko ia. ʻOku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻoku lalahi ʻoku foaki ke fai ʻe koe fakahoko. Pea ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke fakavaveʻi. Fiemaʻu ke haʻu ki he taimi ʻoku ke tuku ki ai. Pea kapau te ke fou he founga ʻoku ʻomai he ʻOtua ko ia, te ke maʻu e tangata totonu ʻo hangē ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Hoko atu he veesi 28. Ko ia naʻe fakakaukau ai ʻa e tuʻi pea ne ngaohi ʻa e ongo ʻuhiki pulu ʻaki ʻa e koula, ʻo ne pehē kiate kinautolu, ʻOku faingataʻa fau ke mou ʻalu hake ki Selusalema. Vakai, ko homou ngaahi ʻotua ʻeni, ʻe ʻIsileli, ʻa ia naʻa ne ʻohake ʻa kimoutolu mei he fonua ko ʻIsipite. Pea naʻa ne ngaohi ʻa e fale ʻi he ngaahi potu māʻolunga, mo ne fili ʻa e kau taulaʻeiki mei he faʻahinga kakai ʻa kinautolu, naʻe ʻikai ko e ngaahi foha ko ia ʻo Līvai. Fokotuʻu leva ʻe he tuʻi ko ia ko Selopoame ʻa e kolo ko ia ko Teni, ʻa ia naʻa ku ʻasi atu ʻi ʻolunga, pea mo Pēteli, ʻo ʻasi atu tafaʻaki fakatokelau. Hoko ia ko e ʻapitanga fakalotu ki he faʻahinga ʻe toko 10. Koeʻuhi foki ko ʻene ilifia naʻa haʻu e kakai, tuʻu foki e temipale ia ʻi Selusalema. Ko ʻene manavasiʻi naʻa haʻu hono kakai mei he tokelau ki he tonga, ke fai ʻenau ngaahi hū ʻi he temipale ko ia ʻi Selusalema, mo e ngaahi feilaulau tuʻutuʻuni ko ē naʻe ʻoange kia Mōsese, mo e ngaahi kātoanga fakafiefia ko ē naʻe ʻoange kia Mōsese. Pea ne fakakaukau leva ke ne langa ia ʻa e kaafi koula tokua, ko e lau ia e veesi. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻe ʻĒlone he taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai ʻa Mōsese ʻi he moʻunga ko Sainai. Pea ne talaange ia ki hono kakai, ko homou ʻOtua ena. ʻOua te mou toe ʻalu ki Selusalema mo e fakahala. Ka hili ko ē naʻe ʻosi talaange he palōfita ʻa e ʻOtua ʻe ʻAhisa ki ai, kapau te ke tuʻu maʻu ʻi he tauhi ʻene ngaahi fekau, heʻikai toʻo ʻe Sihova ʻa e puleʻanga meiate koe. Toe haʻu pē tangata ko eni ko e ʻikai ko ʻene tui mo falala ko ē mo ʻene manavasiʻi naʻa ʻalu e kakai, pea ne fai pē ʻene foʻi fakakaukau ke ne fakahoko ʻa e faiangahala ko eni, ʻikai ke ngata pē kiate ia, kae toe kau ai ʻa hono kakai. ʻI heʻeta ngāue ko ē he ngaahi lakanga fakatakimuʻa kuo ta ui taua ki ai, kuo ʻomai ʻe he ʻEiki ia ʻa e tuʻutuʻuni ke ta fakaʻaongaʻi. Haʻu ia ʻi he ngaahi folofola. Haʻu ia he tohi fakahinohino fakalūkufua. Haʻu ia he lea ʻa e kau palōfita moʻui ʻo e ʻaho ni. Ko e feituʻu ia ʻoku maʻu ai ʻene ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻene ngaahi fakahinohino ki hono fakalele mo hono ngaohi ke mahino ʻoku maʻumaʻuluta pea malu pea uouangataha ʻa e siasi ʻi māmani. Ko e fehuʻi leva, ʻoku ta tui mo falala ki he ngaahi founga ko ia ʻa e takimuʻa ko ia ʻi he ʻaho ni? Pe ʻoku ta manavasiʻi ha faʻahinga ʻuhinga ʻoku ʻomai ʻe ha niʻihi, pe ko ha faʻahinga ʻuhinga ʻoku ta sio ai ʻi he Facebook, pe ko ha faʻahinga ʻuhinga ʻoku ta hanga fakatotoloʻi ʻi he AI, pe ko ha faʻahinga ʻuhinga ʻoku ʻomai ʻe hota ngaahi kaungā tangata, pe ko e hoa, pe ko e hā e faʻahinga feituʻu ʻoku haʻu mei ai. Pea hanga leva he ngaahi ʻuhinga ko ia ʻo ʻai koe pea mo au ke ta veiveiua. ʻO hangē ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa e tefito fakaʻaoniu ʻo e efiafi ni. Ko e fehuʻi. Kapau leva ko e ʻOtua ʻa e ʻEiki, te ke lotu ki ai, te ke tauhi ki ai, te ke talangofua ki ai, te ke fakahoko hono finangalo mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, pe ʻikai. Ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu mai ko ia ʻe he laukonga ko eni ʻo e ngaahi veesi ʻoku tau sio ki ai. Veesi fakaʻosi foki naʻa ku lau atu, fekau ngaahi foha ʻa Līvai, tau siʻi ʻiloʻi lelei pē ʻe tautolu ia, ko e fatongia naʻe ʻange maʻanautolu. ʻA e ngāue ko ia ʻi he ngaahi temipale. Ko e lakanga fakapuletapu ko ia ʻa e taulaʻeiki, ko e kau Līvai ko nautolu. Hanga ʻe he tamai ko eni tuku e meʻa ʻEiki ka naʻe ʻi ai pē ia ʻene fakakaukau pē ia ʻaʻana. Te tau sio ki he Ngaahi Tuʻi vahe 13. Pea mahalo ʻoku sai pē ke u hanga pē ʻo ʻoatu ʻa e kiʻi fakamāʻopoʻopo e vahe 13 pea tau toki sio ange pē ki he ngaahi veesi. ʻI he vahe 13, haʻu tokua ha palōfita. ʻAlu hake palōfita ē ko eni ia mei he faʻahi fakatonga, pe mei Siuta. ʻAlu hake eni ia ʻa e palōfita ko eni kia Selopoame. ʻIkai ke tala mai he folofola ia hingoa, kae pehē ʻe he kau tangata sikola, ʻo fakatatau ki he tala fakafonua ʻa e kau Siu, naʻe pehē foki tokua ko e palōfita ko eni ko, ʻa ia ko e hono hingoa ke tau sio pē ki ai ko ena. Ko Jadon. Ko e hingoa e palōfita ko Jadon tokua ko e fakamatala ia ʻa e kau tangata ʻatamai ia. Pea haʻu leva e palōfita ko eni ʻo fai ʻene kikite kia Selopoame. Pea kikite tangata ko eni kia Selopoame, ʻa ia te tau lave ki ai ʻanenai, ʻanai ange. Pea taimi ko ē naʻe fakahoko ai ʻa e meʻa ko e konga kikite naʻe lea ki ai e tangata ko eni ʻa Jadon. Naʻe mafao mai e nima ko ia ʻo e tuʻi ʻo fekau ke puke e tama. Pea ʻikai ke toe lava e nima e tuʻi ʻo toe ʻo mingi mai ki mui. Tuʻu maʻu ai pē ia ai. ʻIkai pē toe lava ia ʻo ngāueʻi. Pea kole leva ʻa e tuʻi ki he palōfita ko eni kia Jadon. Kole leva ʻa Selopoame ʻo talaange. Ke lotu muʻa ki he ʻOtua, ke fakamoʻui hono nima. Pea fai ia ʻe he palōfita. Pea ʻosi ko ia pea talaange leva ʻe he tuʻi, ʻe sai pē ke ta ō ki hoku palasi, maʻu meʻatokoni pea ke toki foki. Talaange leva ʻe he palōfita ē ko eni ʻe Jadon. He ʻikai te u maʻu meʻatokoni he naʻe tala mai ʻe he ʻOtua ia kiate au ke u haʻu pē ʻo fai e foʻi fekau ko eni, ʻoua naʻa ku toe kai ha meʻatokoni pe inu ha vai heni. Pea ʻalu leva ʻa Jadon ia, foki mai ia. Ko ʻene foki mai ko ē tokua ko e talanoa e vahe 13, fakafetaulaki atu ki ai ha tangataʻeiki ʻo ne talaange ia ki he tangata ko eni. Ko e palōfita au ʻa e ʻOtua. ʻOku ou fakaafeʻi koe ke talatau ki ʻapi, ke ke maʻu meʻatokoni. Pea toe talaange pē ʻe Jadon ki he palōfita ko eni, ʻa e fekau tatau naʻe ʻoange ko ē ki ai. Mahalo ko e lue ko e foʻi ʻalu haʻu mamaʻo ko eni, ko e mamaʻo e fononga e masiʻi. Ke ne foki mai ki he feituʻu naʻe pehē ʻe he kau tangata sikola maile ʻe 10 nai. ʻA ia ʻoku tau ʻilo naʻe ʻikai ke maʻu meʻatokoni heʻene ʻalu atu, ko ʻene foki mahalo kuo helaʻia, kuo fiekaia. Pea taimi naʻa na foki ai ko ē ki he ʻapi, pea tala foki ʻe he motuʻa ko ē ko e palōfita. Pea kai leva e palōfita ia ko eni ʻa Jadon. ʻOsi ko ʻene kai, naʻe talaange leva ʻe he palōfita ko eni tangataʻeiki ʻe taha. ʻOku ke talangataʻa ki he fekau naʻe ʻoatu ʻe Sihova. Pea taimi naʻe foki mai ai ko ia ʻa Jadon, ke foki mai ko ia ki he fakatokelau ki he puleʻanga ʻo Siuta, hanga ʻe he laione tokua ʻo tāmateʻi ʻa e tangata ko eni. Pea taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai e palōfita matuʻotuʻa ko ē naʻa na fetalanoaʻaki, ʻOku tuʻu pē laione mo e ʻasi. ʻIkai ke toe fai ʻe he laione ha meʻa ki he ʻasi pe ko e sino ʻo Seitoni. Pea toe hanga leva ʻe he tangata ko eni ʻo ʻave ʻa Seitoni ʻo tanu. Ko e foʻi talanoa ia ʻi he vahe 13. ʻA ia ʻoku tau sio leva ki ha taki, takimuʻa, pe ko ha taki ʻa e ʻOtua, naʻe ʻoange ki ai ʻa e fekau fakahangatonu. Pea ʻalu leva e taki ʻo fakahoko e fekau ki he tuʻi ko eni. ʻOsi tala ia e fekau. Ka naʻe toe talaange ʻe he ʻOtua ia ki he taki ha fekau ia makehe ki ai. ʻOsi ʻalu ia ʻo fakahoko ʻa e fekau ko ē naʻe tala ʻe he ʻOtua ke tala kia Selopoame. Ko e toe eni e fekau ko ē naʻe talaange ʻe he ʻOtua ki ai. ʻOsi ko ē ʻena talanoa mo e tuʻi, manatuʻi lelei ʻe he tama e fekau, pea foki mai. Ko ʻena aʻu mai ko eni ko ē ki he feituʻu ko ē naʻa ku talanoa ki ai, fakafetaulaki atu ai e tangataʻeiki ko eni. Pehē ʻe he tohi Tuʻi Sēmisi, ʻo pehē naʻe loi tokua ʻa e palōfita ʻe taha. ʻO hangē eni ia, hanga ʻe he palōfita ʻe taha ʻo lohiakiʻi e palōfita ke ne fai ha meʻa ʻoku taʻetotonu. ʻI heʻetau vakai ʻetautolu ki he liliu ko ia ʻa Siosefa Sāmita, ʻoku ʻasi ʻo pehē ai, naʻe ʻikai ke loi e palōfita ʻe taha. Ko ʻene hanga ʻe ia ia ʻo ʻahiʻahiʻi pe fakapapauʻi pe ʻe talangofua faipau ʻa Jayden ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Pea koeʻuhi ko ʻene ʻikai ke talangofua ki ai, naʻe hoko ai ko ia ʻa e talanoa ko ē ki he laione. Te tau ʻomai leva foki ia kia tautolu ʻi ʻapi, mo tautolu ʻi ʻapisiasi, he ko e taumuʻa fakaoniu ia. ʻA ia ʻoku ʻomai leva he foʻi taumuʻa fakaoniu ko ia, ʻa e foʻi tefitoʻi tokāteline ʻe taha pē ke aleaʻi ʻe he kakai lalahi. Tolu ki he toʻu tupu kae taha e kakai lalahi. ʻA ia ko e tefitoʻi tokāteline, ko e tefitoʻi moʻoni ʻoku ʻomai ki he kalasi ko ia kakai lalahi ʻoku pehē ai. Ko e taki ko ē tama ko ē ʻoku taki faka-Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo tauhi ʻa hono kakai. Ko e foʻi fakakaukau ʻoku ua. Ko e taki ko ia ʻoku talanoa ki ai e folofola, ko e tangata ʻoku ui ko e taki faka-Kalaisi. Pea ko e fatongia ʻo e taki faka-Kalaisi ia, ʻoku hoko ia ko e tauhi mo e sevāniti. Hā ia he tohi ʻa Mātiu. ʻIkai ke u toe lata e potu folofola. Pehē ki, kapau ke holi ke ke hoko ko e lahi, totonu ke ke hoko ko e tauhi. Ē? Ko e foʻi tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku totonu ke aleaʻi ko ē he ʻū kalasi ʻi he Sāpate ko eni, ʻuluaki Sāpate ʻo Siulai ʻi he kalasi. Pea ʻomai leva e ngaahi talanoa ko eni ʻoku ou ʻoatu, ke tau hanga ʻo fakahoa ia ki he tefitoʻi tokāteline mo e tefitoʻi fakakaukau ko ia, pea fakahoa ia ki ʻapi mo ʻetau nofo fakakāingalotu. Fēfē leva ʻetau nofo fakasiasi? ʻI heʻetau hoko ko e taki ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, Palesiteni Palaimeli mo ʻene ongo tokoni mo e kau ngāue. Ko ʻeku talanoa ko e taki kau kātoa eni ko ia. Kau taki he Fineʻofa. Kau taki ʻi he Puletapu Kaumātuʻa. Kau taki ʻi he uooti, pīsope mo hono tokoni. Mo e kau faiako mo e hā fua. Kuo ʻomai leva ʻe he ʻEiki ia ha tuʻutuʻuni fakahangatonu kia kimoutolu, ki hono fakalele ko ia ʻo e uooti, ki hono fakalele ko ia ʻo e kōlomu ʻa e kaumātuʻa, ki hono fakalele ko ia ʻo e kau Fineʻofa, ki hono fakalele ʻo e Palaimeli, ki hono fakalele ʻo e Lautohi Faka-Sāpate, ki hono fakalele ʻo e Puletapu Faka-ʻĒlone. ʻOsi ʻomai ʻe he ʻEiki e ngaahi tuʻutuʻuni ko ia. Ko e fehuʻi leva, ʻoku maʻu ʻi fē e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni? ʻOku maʻu kātoa ia ʻi he tohi fakahinohino fakalūkufua. ʻIkai toe ha feituʻu ia ʻe maʻu ai. Maʻu kotoa ia ai. Pea ʻoku fiemaʻu leva mo e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻEiki ʻo ʻomai he kau palōfita ʻi he tohi ko eni, ke tau muimui ki he ngaahi fakahinohino ko eni, ko e felē fakapilitānia ko e exactness. ʻIkai ke pehē ia ke toe te tau tautolu mono haʻatau meʻa ai. Tau muimui fakapapauʻi e meʻa ko ia. Te u ʻoatu e meʻa ʻe taha ko eni. Pehē he tohi fakahinohino ko ia ʻa e Siasi. Ko e sākalamēniti ʻoku fakapapauʻi ʻe he kau pīsopeliki ʻoku kamata he taimi, tuku he taimi. Ko e hā leva e taimi ko ia ʻoku totonu ke fai ai e sākalamēniti? Houa 1. ʻOku ʻikai ke toe houa 1 miniti 5, pe houa 1 miniti 10, houa 1. Pea pehē leva ia, ka ʻosi e lea ia ʻoku toe ha miniti 15, 10, ʻoku lele leva hiva tuku ia, lotu tuku, ʻosi e lotu ia. Ka hā e meʻa ʻoku fai he ngaahi uooti tokolahi ʻoku tau ʻilo lelei pē ʻe tautolu ia. Naʻa nau hanga ʻe nautolu ia ʻo ʻai e polokalama ʻo fuʻu lahi e kau lea. Pea nau lea nautolu ia ʻosi miniti ia 5, taimi ni ʻosi miniti 10, pea toki ʻosi. Ko fē ia leva e foʻi meʻa ko ē ʻoku faingataʻa ko ē ke mahino? Tala mai ʻe he ʻOtua ia he tohi fakahinohino. He ko hono siasi eni ʻoku ke hoko ko e taki ai. Talamai kia koe matāpule, ko hoku siasi eni ko koe ʻoku ke ngāue mai ko e kau. Ko hoku loto ki hoku siasi, sākalamēniti foʻi houa pē taha. ʻOua toe ʻomai. ʻOku kei fai pē tautolu ia ʻetau fakakaukau, tau kei talangataʻa pē tautolu, mono pē tautolu, ʻetau fanga kiʻi ʻuhinga ki ai, ʻo tau ʻova tautolu. ʻOku uesia leva ʻa e ngaahi houa lotu ko ia ʻoku hoko mai, ko e ʻuhinga ko ʻetau taʻetokanga. Tautautefito heʻetau aʻu ko ē ki he Sepitema ʻaho 6. He miniti pē ʻe 25 ē, miniti ʻe 25 ē. Pea tau haʻu leva ki he kalasi. Sai, talamai ʻe he kau taki ia, tohi ko e tohi ē. ʻE kau faiako. Neongo kuo ʻomai ʻe he siasi e ngaahi tefitoʻi fakakaukau mo e ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻo lahi. Tolu, fā. Fiemaʻu ko ia ke ke toʻo pē ha taha. Talu eni hono tala mai he kamata ko eni haʻo muimui ʻiate au. ʻA e taha ko ia ʻoku ke ongoʻi pea ke lotua ʻo ʻiloʻi ʻi he laumālie ʻoku fiemaʻu koe ʻe he kalasi ʻoku ke faiako ki ai. Pea ke nofo pē koe ai. Ko ʻene ʻosi pē ʻana, ko ʻene ʻosi ʻana ia. Sai, taimi ko eni foki miniti 5 noa. Ke lava koe toe kiʻi hēhē holo. Ka kapau te ke nofo pē koe ha foʻi taha pea ke mateuteu ai, ʻoku siʻisiʻi miniti 5 noa ia. Pea ko ʻene aʻu ki Sepitema ʻaho 6, miniti 25. Ko e hā e meʻa te tau fai? ʻOku tau nofo pē he foʻi fakakaukau ʻe taha. ʻEtau faiako ʻi he puletapu, pea ʻi he lautohi faka-Sāpate. Pea tau fai ia. Ha? Kiʻi fakatātā ia ʻo fekauʻaki mo e sākalamēniti, ko e fakatātā eni ʻe taha. Tala mai leva ʻe he siasi, ko e polokalama ko ia ʻa e kau faifekau, ʻa e ʻalu atu mo e ʻosi mai. ʻOku ʻikai ke lea tamai ia mo e faʻē pe ko e fanga tuofāfine mo e fanga tokoua ʻo e fāmili ʻi he polokalama ko ia. ʻIkai. Ko e polokalama pē ʻoku vahe ki ha kiʻi fāmili, kapau ʻoku ou pehē, ko e kiʻi fāmili ko ē, ko e ongo meʻa ʻoku teʻeki ai hana, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hana mali. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hana fānau, naʻa mali ʻoku ʻikai ke ʻi ai hana fānau. Pea hū leva faifekau ʻo lea ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi uooti ia, ʻoku kei ʻomai pē kui ia, kei ʻomai pē ʻa e ʻankolo ē, pe ko hai e fakataha mei he fāmili ʻo lea. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko ʻoku kehekehe foʻi maʻu. Ha? Ko fē ia leva e meʻa te tau fakamaʻu, ko e ʻuhinga naʻe ʻomai ai e tohi tuʻutuʻuni ni. ʻO hangē ko ē naʻe ʻange kia Jayden ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻAlu ʻo tala fekau pea ʻoua ke fai e meʻa ko eni, kai ha meʻa ai. Ha? ʻOku totonu ke tau muimui ki he ngaahi fekau ʻi he meʻa ko ē ʻoku tala mai. Lahi mo e ngaahi fakatātā kehe te u ʻoatu, ka ʻoku pehē foki siʻisiʻi ʻetau taimi. Mahalo feʻunga pē ngaahi fakatātā ko eni ki he konga ko eni. Ka ʻi heʻetau lau ko ia e tohi tuʻutuʻuni, ʻoku ne lava leva ke ne tala mai kia koe mo au, ʻoua te ke ngāueʻaki e founga ʻa e tama ko ē ʻi muʻa ʻia koe. Pe ko e tama ko ē fika tolu atu ki kō meia koe. ʻA e anga maheni mo e tatou fakaholo, mo e meʻa ko ē ʻoku tau fanongo ai. ʻAlu ki he tohi tuʻutuʻuni, he ʻoku ʻi ai ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻEiki. ʻOku ke ako, pea ke lau, pea ke muimui ki ai. ʻOua te ke toe tui koe ki ha fakamatala mai ha taha kehe. Nofo pē koe ai. taimi naʻa ku hoko ai ko e pīsope. ʻA e ngaahi tuʻutuʻuni naʻe ʻomai mei hoku taki. Naʻe ʻikai ke sio ki he tohi tuʻutuʻuni, ʻo poupouʻi he tohi tuʻutuʻuni. Naʻe ʻikai pē ke u talangofua au ki ai. ʻA pē ngaahi tuʻunga naʻe ʻilo pē he taki, pea ma lea, pea ne ʻilo e meʻa ko ē, ko e ʻuhinga ko ē, ʻoku ʻikai ke u talangofua ai au ko ē ki ai. Pea aʻu pē ki he tuʻunga, ʻo hali pē ʻo tala mai e siasi ia, ko e meʻa ʻoku totonu ke fai, foki pē foki siasi ki he tohi tuʻutuʻuni. He ʻikai te ke ʻalu hala koe taki ha taimi, kapau te ke nofo ki he tohi tuʻutuʻuni. He ka haʻu e kau taki mei ʻolunga fakatonutonu, ho vahaʻa ko ē ʻo koe mo hoʻo kau taki pe ko koe mo e siteiki, ko e meʻa pē taha ʻoku fai ki ai ʻenau sio. ʻIkai ke te fai ki ai ha meʻa kehe, ko e tohi mai pē fuʻu tohi tuʻutuʻuni ʻo sio ki ai. Ko hai ia moua, naʻa mou muimui ki he tohi tuʻutuʻuni. Ko ʻene ʻēmeni ia. He ʻoku nau ʻiloʻi he kau taki naʻe ʻomai meia nautolu e tohi tuʻutuʻuni ko eni. Naʻe fai hono aleaʻi mo hono lotua he taimi lahi. ʻO ʻomai ai fuʻu meʻa ko eni tuʻutuʻuni ko eni tau ngāueʻaki he ʻaho ni. ʻOku tala mai leva ʻe he fakakaukau ko eni ʻuluaki tauʻatāina. Ko e hā ʻa e ʻulungaanga ʻo e tangata taki faka-Kalaisi? Ko ha taha ʻoku nofo ki he tuʻutuʻuni ko ia ʻa e ʻOtua. Fēfē leva e tamai mo e faʻē ʻi ʻapi? Ko e hā e faʻahinga tuʻutuʻuni ʻoku ta ngāueʻaki ʻi ʻapi? ʻOku fai pē ʻeta fakakaukau pe ʻoku ta ʻomai fakahinohino ʻa e ʻEiki he folofola, ʻo ta hanga leva ʻo akoʻi ki heʻeta fānau. Ko ʻenau fakahoko ʻenau tō mo ʻenau taʻefai meʻa ko e meʻa kehe ia. Ko hotau fatongia ke tau ʻomai e folofola ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fekau mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻo fakahā ki heʻetau fānau. ʻOku ʻikai ko e fakakaukau ʻaʻaku mo e maʻu fakapoto fekauʻaki mo e palopalema ko ia, pe ko e fakakaukau ʻoku ou hanga ʻe au ʻo kūkoloʻi ʻe tokoni pē ia. Pe ko ha kau ʻomai leva ia ʻo hoko leva e folofola ko e meʻafua ke ne fakatonutonu ʻa e ngaahi fakakaukau kehe mei tuʻa, pea toki ʻoange leva ia ki he fānau. Ko e taha ia e ʻulungaanga ʻo e tangata ko ia ʻoku taki faka-Kalaisi. ʻI heʻene fai pehē ʻa e taki, ʻe hoko leva e taki ko e tauhi. ʻE hoko e taki ko e sevāniti ki hono kāingalotu. He ko e founga ia ʻa e ʻEiki, ko e founga tauhi kakai ia ʻa e ʻEiki, ko e founga tauhi fakatakimuʻa ʻa e ʻEiki. Pea kapau te ke nofo ki ai, te ke hoko koe ko e taki faka-Kalaisi. Tau talanoa ko ē ʻanenai ki he fakataha naʻe fai ko ia ʻe Selopoame mo ʻene kau fakataha. Ko e taha e ʻulungaanga ʻo e taki faka-Kalaisi, ko ʻene hanga ʻo ngāueʻaki ʻene kau ngāue naʻe fili ʻe ia makatuʻunga he ueʻi ʻa e Laumālie, ke tokoni ki ai ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ko ia ʻoku ne fai ʻi ʻapisiasi. ʻOku ʻikai ke tuʻutuʻuni fakatikitato ʻa e taki ia ʻa e ʻEiki. Pea ʻi he tohi ʻa e tangata ko ia ko Elder Ballard ʻoku pehē ko e counsel within the council. Alea ʻi he fakataha alealeaʻanga. ʻOku ʻikai ke haʻu pē ʻa e taki ia ʻo tala mai te tau fai ē mo e ʻikai. Haʻu ia ʻo tala mai ko e palopalema ē, ko e fokotuʻu fakakaukau ē, ko e polokalama ē, ko e activity, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku fai. Ko e hā leva ʻetau sio ki ai. Ko e taki faka-Kalaisi, ʻoku fakaongoongo, pea fakafanongo, pea ne ʻoange ha faingamālie ki he niʻihi kotoa ʻi he fakataha ko ia, ke nau tuku mai ʻenau fakakaukau ʻo tatau ai pē pe ko e hā e fakakaukau ʻoku nau ʻomai. Ko e ʻulungaanga ia ʻe taha ʻo e tangata ʻoku taki faka-Kalaisi. ʻOku ʻikai ke fakatikitato ʻa e taki faka-Kalaisi ia. ʻOku ʻikai ke pule fakaaoniu ʻa e taki faka-Kalaisi ia. ʻOku ʻikai ke vili taʻeʻunua ʻa e taki faka-Kalaisi ia. ʻOku ʻikai ke tuʻu pē ia heʻene fakakaukau ko ē ʻaʻana. ʻOku ʻikai ke loto māʻolunga e taki faka-Kalaisi. Ko e taimi ʻoku loto māʻolunga ai ʻoku fanongo. Pea ne hanga fakamāʻopoʻopo ko ia. Pea lava leva ke nau loto taha, mo nau fakakaukau taha ʻi he ueʻi ʻa e Laumālie, ki he meʻa ko ia ʻe lelei fakalūkufua, ʻo fakafoʻituitui ki he uooti ʻoku nau hoko e taki ai. ʻIkai toe kehekehe ia mo e fakataha alēlea ko ia ʻoku fai ʻe he tamai mo e faʻē mo e fānau ko ia ʻi ʻapi. Vahe 13 ē naʻa ku ʻoatu ko ia. Ko e vahe 17, mau sai pē ke u hanga ʻe au ia ʻo fakamāʻopoʻopo atu pē ʻa e vahe ko eni 17, 18, pea mo e 19, ko e ʻuhinga ko ʻeku vakai pē ko eni ki heʻetau taimi. Vahe 17 foki he taimi ko ē naʻe haʻu ai ko ā ʻa ʻIlaisiā. Talaange leva ē. Mahalo kimuʻa ke ʻuluaki te u haʻu mei he vahe 16. Mahalo ki he veesi 33, 33 e vahe 16. ʻAsi ai e kiʻi fakamatala ai kia ʻĒhapi. Ki he faʻahinga ʻulungaanga e tuʻi ko eni. Pea mo e faʻahinga sīpinga faiangahala naʻe ʻi ai e tuʻi ko eni. Pea mo hono mali. Pea haʻu leva vahe 17 ʻa ʻIlaisiā ʻo talaange kia ʻĒhapi. Heʻikai ke toe tō ha ʻuha ʻi he funga e fonua, hili tokua ha taʻu ʻe tolu. Ko e foʻi meʻa naʻe talaange. Ko e fekau naʻe talaange ʻe he ʻOtua ke ʻalu ʻo talaange kia ʻĒhapi. ʻAlu pē ʻIlaisiā ia ʻo talaange. ʻIkai ke manavahē ia, ʻalu pē ʻo talaange ʻa e fekau. Pea ʻosi ko ē ʻene talaange ko e fekau, fekau leva ʻe he ʻOtua kia ʻIlaisiā. Haʻu ki he kiʻi vaitafe ko eni pe ko e kiʻi vai pē ʻo nofo ai. Toitoi ai. Kumi foki ke tāmateʻi ʻene moʻui. Pea ʻalu atu pē ʻa e fanga manupuna ʻe lēveni ʻo fafanga fakaʻaho ko ē. Pongipongi, pea mo e efiafi. ʻAlu atu ai e fanga manupuna ko eni. Pea ʻosi ko ē maha ko ē kiʻi vai, pea fekau leva ia ki ai ke ʻalu ki he kolo ko ia ko ē naʻe nofo ai ʻa e uitou. Ko e fononga ko ē ʻa ʻIlaisiā mei he feituʻu naʻe ʻi ai ki he feituʻu ko ē naʻe ʻi ai e uitou, pehē tokua ʻe he kau tangata ʻatamai ʻi he ʻAfio ko e maile ʻe 80. Pea ko e feituʻu ko ia ʻoku tuʻu e kolo ko ia ʻi he vahefonua ia naʻe puleʻi ia ʻe he kau Fonisia. ʻIkai ke u maʻu lelei, manatuʻi lelei pe ko e hā e foʻi lea faka-Tonga ko ē ki ai. Pea naʻe haʻu mei ai ʻa e mali ko ia ʻo ʻĒhapi, ʻa Sisipeli. Ko ʻene haʻu mei he feituʻu ko ē. Ko e uhouhonga ia ʻo e lotu faka-Peali. Ko e fehuʻi leva. He ko e hā koā ʻa e ʻotua tamapua ko ia ko Peali? Tui e niʻihi ko eni ʻo pehē ʻoku ne hanga puleʻi ʻa e ʻuha, ʻa e matangi, pea ne toe puleʻi tokua ʻe ia ʻa e fertility ʻi he lea faka-Pilitānia. Kapau te tau ʻai ke faka-Tonga, hangē ko e fakafanafanau. Ko e ʻotua ia ko Peali ko ʻene ngāue ia. Haʻu leva ʻIlaisiā ʻo talaange ki he tama tui Peali ko eni. Pehē foki ko e ʻotua ia ʻo e ʻuha mo e matangi mo e laʻā mo e hā fua. Talaange ʻe ʻIlaisiā ia. ʻIkai. ʻOsi e taʻu ʻe tolu, ʻikai ke toe tō ha ʻuha ia. Ko e tama eni ʻoku tui ko hono ʻotua ʻoku ne puleʻi e meʻa ko ia. Talaange leva ʻe he tama ko ē mahalo ʻoku pule ʻa Peali ia ki he tō e ʻuha. Kae lava hoku ʻotua ʻaʻaku ia ʻo tāpuni fakaʻaufuli e langi ke ʻoua toe tō e ʻuha. Pea ʻalu ai ko ē ki he uitou ko eni. Ko e uitou ia ko eni, ko e taha ia mei he hako ʻo ʻIsileli. Fefine naʻe ʻikai ke tui ʻOtua. Ka ne hanga ʻo ʻiloʻi e faikehekehe ʻo ʻIlaisiā, pea mo e ʻātakai ko ia naʻe nofo ai. Pea hoko leva e ngaahi mana ia ko ia ʻikai ke u toe lave au ki ai. Pea aʻu mai ko ia ki he vahe 18 kapau tonu ʻeku manatu. Fai leva ia e feʻauhi ko ia feilaulau ʻa ʻIlaisiā, pea mo e kau taulaʻeiki ko ia, pe ko e kau faifekau ko ia, pe ko e kau taki lotu ko ia, ʻi he lotu faka-Peali. Pea naʻe mālie hono hanga ʻe ʻIlaisiā ʻo fokotuʻu ange ʻa e founga ʻe fai ai e feʻauhi ko eni. ʻUhi ke nau sio pe ko hai ʻa Sihova, ko hai ʻa Sihova mo Peali ʻoku pule ki he ngaahi ʻelemēnite ko ia ʻo natula. Ko e foʻi fakakaukau ē naʻe ʻoatu ko ē ʻe ʻIlaisiā. Heʻikai ke u toe talanoa au ia ki he meʻa naʻe hoko, ki he mai ko ia ʻo e pulu mo e hā fua. Pea ko e taimi ko ia naʻe fai ai ko ia ʻa e feilaulau, hangē pē ʻoku mou meaʻi, fiu e kau taulaʻeiki mo e kau taki lotu ko eni ʻo e lotu faka-Peali he ui ki honau ʻotua. Pea ka tuʻu nau hifihifi tokua honau sino, tafe mai e toto. Pehē leva he tangata faifekau ia he siasi kehe, pehē he tangata, ko e taimi ʻoku tau lotu ʻOtua Tamapua ai, te nau tala mai ke tau hifihifi ke haʻu ʻa e ngaahi toto mo e ngaahi feilaulau ko ē meiate kitautolu. Ko e siasi ʻa e ʻOtua, ko e toto pē taha naʻe tafe, ʻa e taʻataʻa ko ē ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne fakamaʻa kotoa kitautolu mei he fehālaaki ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ʻa ia naʻe fai he ngoue ko ʻĪteni, pea ʻomai faingamālie kia koe pea mo au. Pea tau sio leva ki he taimi naʻe ʻomai ko ē ʻa ʻIlaisiā, toe fekaʻi leva, toe ʻai e vai ia ke toe lahi ange ʻi he funga feilaulau mo e pulu ko ia ʻoku ʻamanaki fai feilaulau. Pea toe keli takai pea fakafonu e vai he tafaʻaki. Pea toki lotu leva ʻa ʻIlaisiā. ʻIlo tautolu e meʻa naʻe hoko. ʻAlu atu leva ʻa ʻĒhapi ʻo talaange kia Sisipeli e meʻa naʻe hoko. Haʻu leva fekau kia ʻIlaisiā, houa ʻe 24 mei heni, ʻoku ou tāmateʻi koe, toʻo hoʻo moʻui. Ko e fekau ia. Pea hola mai leva ʻa ʻIlaisiā. Hola mai ʻa ʻIlaisiā mei he puleʻanga fakatokelau, hola mai feinga mai ki Siuta, ki he puleʻanga fakatonga. ʻI he talanoa ko eni, ʻoku tau sio ai ki ha tangata ko e takimuʻa pe ko e palōfita. Naʻa ne hanga ʻo fakahaohaoaʻi ʻene moʻui, pe fakamāʻoniʻoniʻi ʻene moʻui, ʻaki ʻene hanga fakatupulaki hono vā fetuʻutaki mo e ʻOtua, ki ha tuʻunga ʻoku lava ʻe he tangata ko eni ʻi he mālohi ko ia ʻo e mafai, mo e mafai fakapuletapū ʻoku ne maʻu, ke ne ngāueʻaki ia ke hoko ko ha tāpuaki ki he kakai. Ko e veesi pē taha te u toʻo mai mei he feilaulau ko eni. Taimi ko ē naʻe tuʻu ai ko ē ʻa ʻIlaisiā, fanongo foki, haʻu foki kakai ke nau sio pe ko hai koā he ongo ʻotua ko eni ʻoku moʻoni. Naʻe lea leva ʻa ʻIlaisiā ki ʻIsileli, ko e hā hono fuoloa hoʻomou tuʻu veiveiua? Ko e foʻi lea ia. Toʻo mai mei he foʻi lea fakapilitānia ko e halt. Ko e halt ia ko e ʻuhinga ʻe taha ko e meʻa ʻoku te hanga taʻofi, ko e stop, ko e taʻofi. ʻAi ke tuʻu maʻu. ʻI he ʻuhinga ko ē naʻe fakaʻuhingaʻi ko ē he tikisinale naʻe ngāueʻaki ʻe he kau tangata ko ē Tuʻi Sēmisi, ʻoku ʻuhinga ia ko e limp, pe ko e ketu pē. Ko e fehuʻi ko ē naʻe fai ko ē ʻe ʻIlaisiā ki he kau ʻIsileli he ʻaho ko eni, ko e hā hono fuoloa hoʻo ketu pē, ke ʻalu ki hē, ʻoku ke haʻu ki hē, ke ʻalu ki hē, ʻoku ke haʻu ki hē. ʻE ʻafē nai te ke tauhi ai kia Peali, pe te ke tauhi kia Sihova? Ko e foʻi fehuʻi ia naʻe toka mai he tangata ko eni. ʻOmai leva ia ki he tefitoʻi fakakaukau pe ko e tokāteline ʻoku tau alea ki ai he Sāpate ko eni. Ko e hā koā e ʻulungaanga ʻo e tangata taki ko ia ʻoku uiuiʻi ʻe he ʻOtua? Ko ha taha ʻoku ne feinga ʻaki ʻene lelei taha ke ne fakamāʻoniʻoniʻi ʻene moʻui. ʻAsi ia ʻi he tohi fakahinohino. Pehē ai, ʻoku ʻi ai e teuteu fakalaumālie ʻoku totonu ke fai ʻe he kau taki, tamai mo e faʻē ʻi ʻapi ʻo haʻu ai ki ʻapisiasi. Ko e teuteu fakalaumālie ko ia, ko e tuku ha taimi ke ako ai ʻene folofola, ke ako ai ʻene tohi fakahinohino ki ʻapisiaso. Pea he taimi ko ē te ke hanga ai ʻo teuteuʻi fakalaumālie koe ai, ʻoku manifi leva ʻa e veili ʻi ho vahaʻa pea mo e ʻOtua. Pea ʻe tafe mai ʻa e ngaahi tokoni fakalangi ʻi he mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tāpuekina koe. Ko e fehuʻi leva te u ʻoatu, ʻoatu he ʻaho ni, ʻe ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, ko hai nai ʻiate kimoutolu ʻoku ne fakamoleki ha taimi ʻi he ʻaho takitaha, fakafoʻituitui pea mo fakakāpolo, ke mou ako mo fealeaʻaki ʻi he folofola, pea maʻu ha faingamālie ke ʻoatu ki he fānau? Fēfē leva e kau taki ʻapisiasi? Taimi lahi ʻetau aʻu ki he ngaahi tuʻunga fakatakimuʻa ko eni, hanga he ngaahi meʻa faka-administrative ko ia ʻa e siasi, ngaahi meʻa fakangāue ʻo e ʻaho, ʻo puke ho taimi. ʻO kamata leva ke ʻikai ke potupotu tatau. Mahuʻinga pē ke tau ako ia, mahuʻinga ke tau toe teuteuʻi fakalaumālie. Tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi tokāteline ʻo e ongoongolelei. ʻIloʻi hono ngaahi tefitoʻi moʻoni. ʻIloʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua mo ʻene fakahinohino ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē he moʻui ko eni. Pea he te teuteu pehē koe ʻa kita, te te maʻu ʻe kita e ivi mo e mālohi ʻi heʻete hoko ko e taki, ke tāpuekina ʻaki ʻa e moʻui ʻa e kakai pea toe fakafoki mai e niʻihi kamata ke nau mamaʻo atu mei he ongoongolelei, ke nau toe foki mai ki he mataʻafi ko ia ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Taimi lahi te ʻalu ki he ngaahi kalasi, te tau ʻalu ai, ʻalu ange kau taki ʻo nau fai ha fakamatala ai. Pea Pea ko e taimi ʻoku nau fakamatala ai, te lava pē kita ia ʻo fakafuofuaʻi pea te tala ʻene tuʻunga ʻilo fakafolofola ʻa e taki ko ia, ʻene tuʻunga ʻilo ki he tohi fakahinohino ʻa e taki ko ia. He ko e taha ia e fatongia ʻo e kau takimuʻa, ko ʻenau hoko ko e kau faiako, ko e kau fakatonutonu ʻi he kalasi, ʻi heʻenau meʻa ko ia ʻi muʻa sākalamēniti, houa fakamoʻoni, ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe akoʻi ʻoku ʻikai ko e tokāteline ia ʻo e siasi ko eni. Pea ʻe lava pē kapau te nau ʻiloʻi ʻa e tokāteline totonu, pe te nau ʻiloʻi e fakamatala totonu ko ia ʻa e tohi fakahinohino ki he meʻa ko ia ʻoku fai ko ia. Taimi ko ē naʻe hola mai ai ko ia ʻa ʻIlaisiā foki ʻo ne ʻiloʻi ʻa e fekau naʻe ʻoange mei he kuini. Hola mai ʻIlaisiā ʻo aʻu mai ki he kiʻi ʻana tokua. Pea talaange leva ʻe ʻIlaisiā kia Sihova, hanga muʻa ʻe koe ʻo toʻo ʻeku moʻui. Ko e meʻa foki naʻe hola mai ai, ko ʻene ilifia naʻa tāmateʻi ia ʻe he kuini. Hanga ʻe koe ʻo toʻo ʻeku moʻui, ʻoku ʻikai toe ʻaonga ʻeku moʻui ʻaʻaku ia. Ko e meʻa naʻe puputuʻu ki ai e fakakaukau ko ia ʻa ʻIlaisiā. ʻIkai ke ʻilo ʻe ʻIlaisiā ʻe mahalo pē vahe pē fiha ki mui mei ai, kuo ʻave ia ki he langi. ʻIkai ke mate masiʻi ia. Liliu pē hono sino naʻe ʻave ki he langi. Talaange, ko au tokotaha pē ʻoku ou toe. Talaange leva ʻe he ʻOtua ki ai, ʻe matāpule, meʻa ʻe fai, te ke ʻoatu e tātā atu e ʻāngelo, talaange, ʻei, meʻakai eni mo e meʻakai, pea ke kiʻi mohe. Mālōlō. ʻI heʻetau ngāue ko ē, heʻetau ngaahi hoko ko e tamai mo e faʻē, ko ʻetau ngaahi ʻapisiasi ʻe lava taimi mo ai, taimi tau hanga ʻe tautolu ia. ʻOku ʻikai ko e paʻanga burnout. Tau fuʻu lahi ʻetau ngāue Tonga ʻoku ʻOsi, hangē ʻoku ʻikai ha ivi ia mo ha mālohi. Kamata ke hū mai loto foʻi, mo e veiveiua, mo e tālaʻa, mo e taʻetaʻetui kia tautolu. Ko e taha teuteu ia ko ē ʻa e tangata ko ē taki ʻa e ʻEiki, talamai ʻe he ʻEiki ia, talaange ʻe he ʻEiki kia ʻAisai, ko e meʻa ko ena kuo ʻosi ngaohi pē ke ke kai. Fakamatala ki ai e folofola, kai, ʻosi pea ke mohe. Mālōlō. Taimi ni ke lea e tuʻi ko Penisimani ʻo pehē, ʻo te ke lele ʻo mālohi ange ʻi ho ivi. Ko e taha e ʻulungaanga ʻa e kau taki ko ē ʻa e siasi, ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo fai pē ngāue ia nautolu ke nau burn out, ke lava ke ʻosi ke nau toe ongoʻi ʻoku nau. ʻOku nau hanga ʻo delegate pē, vaheʻi ʻa e fatongia, ko e fatongia ʻoku ʻoange ki he tama. Ko e meʻa ko e palesiteni kaumātuʻa, palesiteni Fineʻofa, palesiteni lotu faka-Sāpate, pea mo e palesiteni Young Men, Young Women. Pea mo e kau advisor ko ē Young Men. Pea mo e Palaimeli. ʻOange kia nautolu e ngāue. Ka taimi ke ke kiʻi mālōlō ai, ʻuluaki ia, ua. Feinga ke tauhi hotau sino ke tau moʻui lelei. ʻA e kau taki. Pea ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau maʻu meʻatokoni ʻo hangē ko ē ke tau sio ki he lea poto. Tau tauhi, ko ʻetau moʻui lelei, mo ʻetau mālōlō lelei, te tau toe lava maʻu ha ivi ke fakahoko atu ki he ngāue. Taimi lahi foki ʻetau moʻui ʻoku tau helaʻia ai, ko e taimi ʻoku haʻu ai ko ē ngaahi ʻahiʻahi ko ē ke tau faʻa malava. Hangē ko eni. Mahalo pē mo e houa ni ʻoku ma fai ma fō. Pea fai ko ē ma fō, ʻo mati ko, ʻoku ʻikai foki ke u lea ka u hanga pē ʻo mākaʻi pē, mentally, ma hanga pē ʻo ʻai pē hoku ʻatamai. Ko e toʻo e foʻi kato fō ʻe tolu ki he kaʻa. ʻAlu ange hoa mo e kiʻi meʻa pē ʻoku siʻisiʻi, maheka, te fai fakakātoa ki fale fō. Laku e foʻi meʻa kato ʻe ua lalahi ki he fō. ʻAlu mai mīsini ʻe tolu lalahi. ʻAlu e hoa ʻi he mīsini ʻe taha. Mōmoa te, ʻosi e fō laku mai, laku mīsini fakamōmoa. ʻOsi haʻu pē. Hangē ko ʻeku sio, ʻoku kiʻi lahilahi ange ʻeku tuʻa fai meʻa kae kiʻi tautau pē fai, mati ai e pē ʻene fanga kiʻi meʻa ʻana. Kamata ke ongoʻi ʻoku hangē ʻoku kiʻi tatele kovi kiate au. ʻE hanga ʻe mali ko eni ʻo. Pea maheka ko ē ʻosi e ma fō, ʻoku ou talaange ke feka ia. Tamai ʻe ia ia. ʻOku ou talaange lele ke kiʻi ʻai kiʻi fale heni ʻo faʻu mai ʻene oatmeal mei ai. Pe ko ʻene polisi. Tamai ʻoku ngali mahu mapuni ʻoku ou talaange ke kiʻi ʻeke atu ka ko ē pe ʻoku mapuni pe ʻoku ava. Kamata eni ia, hangē ʻoku tō hala pē ʻene foʻi fakamatala ʻana ka ava niu. Ko e pea ko e tā pē tau ʻa vakai ka ʻi ai, maʻu ai pē hoʻo kiʻi oatmeal. Ka hala, toe vakai ha meʻa ʻe taha. Mātuʻa mai ʻene kiʻi bowl ʻe taha. Ma foki mai ki heni, ʻoku ʻikai ke toe haku ivi foki ko e talu ʻeku ʻalu hengihengi. ʻOku ou talaange ki ai, ko e hā hoʻo kiʻi ivi, tamai hoa. ʻIo, ʻoku ou talaange, hana sanga ai kiʻi vai māfana ke au kiʻi koko, ta ke lava au koko. Hangē pē ʻoku ou sio ki ai ʻoku tō, ʻoku fakatōpiko pē ʻene haʻu. ʻA ia ʻoku pehē leva e foʻi fakakaukau ʻoku ou fo, taimi ʻoku tau helaʻia ai. Fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke tau mālōlō. Tau mohe, fakamālohisino, tau tokangaʻi ʻetau kai, tau tauhi lelei. Ko hono ʻuhinga ke mālohi hotau sino, he ko e moʻoniʻi laumālie, pe ko e soul of man, hangē ko e lau ko ē ʻa e Tokāteline Fuakava. Ko e fakatahaʻi ia ʻa e sino fakatuʻasino mo e sino mo e laumālie. Pea ka mahamahaki e sino fakatuʻasino, ko e meʻa hoko ki he laumālie. ʻIkai ke toe lava ha meʻa. ʻA ia ʻoku faʻa pehē ʻe he folofola ia. Faʻa fai ʻa e laumālie, kae vaivai ʻa e kakano. Pea talaange foki ʻe ʻIlaisiā, ʻikai toe ʻi ai ha taha ʻe toe tangi he ʻEiki ka ʻi ai e toko 7000 ia. ʻIkai te ke ʻilo koe ki ai. Pea fekau leva ke ʻalu ki ha fonua ʻe taha, ʻoku ʻi ai ha tangata ai ko ʻIlaisa hono hingoa. 119 eni kapau ʻoku tonu ʻeku manatu. Tau atu ko ē ki ai ʻoku fai mai ʻa e palau ia ʻa e tama. Pea ko e foʻi palau ʻa e tama ko ē ʻoku fai mai, ko e foʻi pulu ʻe 24, ʻa ia pe ko e pea ʻe 12. Ē? Taha hē, taha hē, 24. Taimi ko ē kapau ʻoku maʻu haʻo pulu ʻe taha pe ua, ke tuʻumālie. Pea ka 24, ke kau koe he tuʻumālie ʻaupito, ʻaupito. Pea fakahoko leva ʻe ʻIlaisiā ʻa e ui ki hono fetongi ko ē ko ʻIlaisa. Pehē leva e talanoa. Talaange leva ʻe ʻIlaisa, fēfē ni ke u ʻalu ʻo talaange ki hoʻo mātuʻa ʻa e ongoongo ʻoku ke ʻomai mo talaange naua te ta ʻalu. Talaange ʻe ʻIlaisa ʻio. Pea haʻu ko ē ʻa ʻIlaisa, Fakatokangaʻi he talanoa e meʻa mālie. Hanga ia palau kātoa, hanga ia fahifahi e papa ko ia. Tafoki e afi. Pea ne hanga leva mai e fanga pulu kātoa ko eni ʻo tāmateʻi, ʻo tufa mo nau fai, nau hanga ʻo barbecue. ʻA nau fai ko ia. ʻOsi ko ia pea toki hoko atu e talanoa ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻomai mei he foʻi talanoa ko eni ke na felāveʻi pea mo e tefito ʻo e ʻaho ni, tefito fakaʻaoniu, pea mo e tefitoʻi tokāteline ʻoku akoʻi ʻi he Sāpate ko eni. Naʻe ʻikai ke ngata pē heʻene ʻalu ʻo feʻiloaki mo e tama mo ʻene faʻē, ka naʻa ne toe hanga ia tokua ʻo tutu ʻa e palau, tāmateʻi mo e fanga pulu. Tau sio he talanoa ki he kau ʻAnitai-Nīfai, Līhai. Taimi ko ē naʻa nau liliu ai, naʻe ʻikai ke pehē ke ʻave pē ʻa e ngahau, mo e pā, mo e tao, mo e heletā, ʻo tautau pē ʻi ʻapi. ʻIkai. Naʻe ʻave ia ʻo keli, pea ʻoku ʻikai ko ha kiʻi keli ʻoku mamaha. Ko e fakakaukau ke ʻoua naʻa faingofua hano toe ʻomai, hano toe feingaʻi mai. Tau sio he talanoa he tohi ʻa Ngāue, ʻoku ʻikai ke fuʻu ʻilo ʻe he tokolahi. Kau tama ko ē naʻa nau fai ʻa e lotu ko eni fakatamapua ko eni, mahalo ko e foʻi lea pē te u ʻai ki ai. Naʻa nau ia nau hanga ʻo fakatau e ʻū tohi ko ē naʻa nau ngāueʻaki ʻo maʻu ai e paʻanga lahi ʻaupito ai. Hā? Tau sio ki he talavou ko ē naʻe haʻu kia Sīsū Kalaisi, talaange, ko e hā nai e meʻa te u fai ke u maʻu ai e moʻui taʻengata? Talaange, kiʻi ʻalu ʻo fakatau kātoa hoʻo koloa. ʻIkai ke lava. Naʻe hanga ʻe ʻIlaisa ʻo fakapapauʻi he talanoa ko eni, ʻoku ne tuku ʻa e meʻa kotoa pē. ʻIkai toe kehe mo e ui naʻe fai kia Pita, Sēmisi mo Sione. Tuku ena ia, tuku e toutai ia ko ena, haʻu moutolu. Te u ngaohi moutolu ko e kau toutai tangata. Ko e hā leva e taha e ngaahi ʻulungaanga ʻo e tangata ʻoku taki faka-Kalaisi? Ko ʻene hanga ʻe ia ʻo tuʻusi atu, pea liʻaki, pea siʻaki, pea fakasiʻisiʻi ʻa e ngaahi meʻa te ne hoko ia ko e fakafeʻātungiaʻi, pe ʻe hoko ia ke ne hanga ʻo taʻofi ai ʻene fakalakalaka ʻi he ngāue kuo uiuiʻi mo fakanofo mo vaheʻi ia ki ai. Ko e hā nai ha ngaahi pulu, pe ko ha ngaahi saliote ʻoku mou fiemaʻu ke tutu? ʻOku ou tui ʻoku kehekehe au ia meia koe. Tau kehekehe kotoa. Ka ko e fakaʻānaua ko ē ʻa e ngaahi talanoa ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku ui koe ke ke toho e palau, pea ke sītuʻa, pea ʻoua naʻa ke toe fakahoko ʻa e ngaahi meʻa, lea, mo e ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi tōʻonga moʻui, mo e ngaahi ʻulungaanga te ne hanga ʻo ngaohi koe ke ke toe sio ki mui ʻo hangē ko e mali ʻo Lote. Ka ke sio pē ki muʻa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa ki he ngaahi vaivai ko ia ʻo e taki. ʻIkai ko e fai angahala e taki, ko e ngaahi vaivai. Fiemaʻu ke tau tolo tutu. Ko hono ʻuhinga, ka tau feʻunga, he naʻe uiuiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi he fakahā. Ko ia naʻa ne fili tautolu, ko ia naʻa ne ʻiloʻi meʻa te tau lava ke fai. Ko e tōʻonga pē ʻetau fai, ko ʻetau hanga pē ʻo fakaleleiʻi holo ʻetau moʻui. Pea ʻe tokoni ia kia koe pea mo au. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau alea ai e ngaahi vahe ko eni. Pea neongo ko e ngaahi talanoa kehekehe ʻi he ngaahi vahe ko eni, ka te tau lava ke ʻomai kotoa ia ke kāinga pea fakamaliʻi ʻaki ʻa e tefitoʻi fakakaukau kuo fokotuʻu mai. Ko e kau taki ko ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kau taki faka-Kalaisi, ʻoku nau tauhi kinautolu pea nau tokangaʻi, pea nau fafanga, pea nau hoko ko e sevāniti ki he kakai ʻoku nau taki ki ai. Pea ʻe lava ia, kapau te tau fakapapauʻi he ʻaho ni, kapau naʻe fili au ʻe he ʻOtua ko e taki, kapau naʻe fili au ʻe he ʻOtua ko e tamai, kapau naʻe fili au ʻe he ʻOtua ko e faʻē, muimui ki ai. Fakahoko pau ia. fai ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Ko hono ola leva, he te tau hanga ʻo tāpuekina ʻetau moʻui ʻatautolu fakafoʻituitui e kau taki, ope ki he mali mo e fānau, pea hilio ʻaki ʻetau hoko ko e fakamoʻui ki he niʻihi ʻo e kulupu pe ko e kōlomu ʻoku tau taki ki ai, kae ʻumaʻā foki e uōti fakalūkufua pe ko e siteiki. Ko e fakaʻānaua ia ʻoku ʻomai ko ē ʻe he lēsoni mo e laukonga ʻi he ʻaho ni. Tau ako muʻa ke tuku hotau loto, tuku mo ʻetau fakakaukau, ka tau nofo ki he finangalo ʻo e ʻOtua, pea tau tānaki ki ai. Hoko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi he ngaahi tohi naʻa ku lave ki ai. Folofola, Tohi Tuʻutuʻuni, mo e fakamatala ʻa e kau palōfita moʻui. Hoko ia ko e fakavaʻe. Ko e foundation ia, ko e fakavaʻe ia. Pea tau toki ʻomai leva e ngaahi meʻa lelei mei hē ke fakaʻatalahi ʻaki ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Pea maʻamaʻa leva e kavenga ʻa e niʻihi ʻoku tau hoko e taki ki ai. Pea te nau ʻofa ʻia kita. Ko e meʻa naʻe lea ki ai e kau tangata. Te mau hoko ko ho sevāniti, Selopoame, ʻo kapau te ke fai e fakakaukau ko eni. Lava pē ke tau sio he kau taki, ʻoku toe pē tuʻu ʻanautolu he taki, pea ke toe fakavaʻevaʻe nautolu he kāingalotu, pe ko e kakai, pe te nau lea lelei kia nautolu. Ko e ʻuhinga ko e founga naʻa nau ngāue fakatakimoʻa ʻaki. Ka ʻi heʻetau hoko ko e tauhi mo e sevāniti, ʻe toʻo pē ʻa e palesiteni ia, ʻe toʻo pē pīsope ia, ʻe toʻo pē palesiteni siteiki ia, ʻe toʻo pē mo e hā fua. Kae kei fakaʻapaʻapaʻi koe pea mo au ʻe he kakai ʻi he lea mo e ngāue mo e fakakaukau. Koeʻuhi ko ʻenau ʻiloʻi ʻa e taimi naʻa ke ʻi ai, mo e taimi naʻa ke ʻi tuʻa ai, ʻoku ke feinga pē ke ke moʻui tatau pē ʻo ʻikai toe kehekehe. Ko e fakaʻānaua e lēsoni, ko e fakamoʻoni ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni. Ko e finangalo ia ʻo e ʻEiki, ko e ʻelito ia mo e uho ʻo e laukonga ʻi he uike ni. Pea ʻoku ou fai ia he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.